tema di hamu permusik nami. Dalam pulau sang gereja masalah pasu-pasu perbogasan anak do boruni anak do parometa siatokani huriai parkitena posona alani ibagas tikyon neng ulota ma ulota ima nama buat to di godang amang pardoar pargosi parlopan na tabo perindahan nalas jalan madogodo tinaro potari nungaridik kami di sono ang kana mardonga tubu marga storus suang soni nang buru nami bere nami di jolo nami asawro buat kami joto di godang nami bae majo godang mula-mula las padomu ma tu godang soba. Gabe majalah horas amang ngari beko kodang mula-mula do kodang sobay ope hami no anga kana mardonga tubu asa mangaliat jolo hami jala marsisiuhan akka hami na mardonga tubu bae magodang liat las padomu ma tu kodang siu-siuhi.
mari ho amang marhiti ulot sa deron liat gabi liat parhorasan liat na hamoraut di hita sa luna pinopar do puta raja sitorus dohok sok soni nang kinami aruan uta julur uta hayang dohot dong sa badan nami nababan sok soni nang tuhamu na buru nami sa luna ope amang namalo nami nang barohak mahami nang marmeme yanak pen nami parumen nami dohok anak nami pengantin maju-maju tujulo dohot Pak Opu Sielan. Jadi di doro atu hita namar dongat tubuh. Alon nama partikiat di hita neng marmeme hita tu gelekta asata siap bedo peta. Unang pala may lama ba na belge. Do sorota. Paulohon na di museo enoni. Moloroak kasilas ni rohat hita haduan. Amang namalo nami neng gorat kami marmeme anak nami. Payam majo godang mau partusi. Gabi majalah oras dihita kamar dongat tubuh. Tung songoni penuang kuang opung sielan memenami nabui terliok kami tuhamuna. Tu anak do parumain takasong nabi nereng munai ngoti sosadia do torosopi ke do hita kamar dongat tubuh di hutau. Tung songoni penabui terbek kami songom memeta tu anak kota. Asa doon nami mang skendok upasa si titik masih gopa golang resna pangrahutna otik sosadia na boy tarpatu pahami saya tuhat tama namang gohi pasu-pasuna boha dihita namar dongat tubuh jalot dope godang atik bedong dope pandorang sota pasa tubuh ruta aboy be jadi songoni ma dia muna pamurun nami boru nami bere nami nang ibe bere nami dinaung siplo hami marmeme hula-hula muna di sonnoy ati adong nanang sidohro muna partikenon upasat kami tuhamu. Tupa kami tuhamu nak kerja di hula-hula nami. Las maruhani badan, las maruhani todi. Martang yang mahamu tuamat dan bertua di badan tutik kina bangihu. Asa kita betuhat tadi kami hai pasuk kejang ni umur. Songoni nang tiur ni pacarian. Tu horas na kami sadut na yanak komuna. Songoni bahata nami dari hula-hula. Jadi inarohate tabigi. Halo, ano pe yang marusip. Hamudo uluan. Hamuro ihut turun nami. Dan itu noang marsiatura mando terus butida. Oke. Jadi amang nama lo nami. Nungarisok kami noang ima para kelengon di hula-hula nami orraja si turus boru bere ibe bere di bagasan partikian di siala las nurohan nami. Ima nalaho mangulu-bulu biraja di hula-hula salukna. Baik ma amang kodang sopan hobat sih.
soban yuhum nami di baga seperti kiano. Posrohan nami kerajaan nami martangnya kamu tomat dan nomor 2 di bata. Asanggiat tuari na mangikuto di lehon di hami salut na kaya nak komo nagajang ni umur. Di lehon na ipason dohot pacaria ro. Di dia pihak kapino pernami kerajaan nami maringanan tagi ako kamu ma asa di paso-paso tuwata hami salut. Na sokoni mata nabi dari nami mauliate. Maulate ma di hamuna sa luhut na amang baru nami do na baru nami bere do ibebere nami. Itoru pado hamuna ale digijang do pabayna muna. Dinaro hamu marsoba tu hami hula-hula muna markas itorus do rap do akapanyaran nami. Dido nama tua dihutur dakka-dakka madabu edeng-edeng. Rohamu marsoba tu hami hula-hula muda mardongak kebek. Mulai tema di Tuhan ta, mulai tema nang di hamuna, tang yang nami mai tong to putta debata nomor sangat nomor tuai. Asa di budian nerion, lam ditambai Tuhan dia muna kapasu-pasu muna, pasu-pasu muna. Batu tu raja nami. Gabi nani ulah muna sidur nang kapinah hamuna. Asa doron nami mas halun nama tua, bagok namar haltau nyagatan di robean. Horas mahamuna horas sami hula-hula muna majalo. Tugabe nama di kami, tugabe nama hamuna buru nami nama ngaleon. Batu. So ni mahata pasu-pasak kami alani nung hamuna marsoba akka amang pemahami manabi-nabi hamuna. Bak bentuk kamu mah barisan. Naroha kerajaan nami ate alani waktu ta ngajam sedahurang. Siswi tunggu raja jam 2 do marsipangan raja nami. Ala tang yang mune raja nami nang sa masabi-sabi hujak kok kami manauli. So ni mata nami dak kerajaan nami. Buah kainang no baru ngado soramuna. Jadi ngado sorata. Nung gabe raja nami ulah. Partikenon bangu taujungi mah adu kodang hasatan. Tu ise mah kamu mah. Gabe majalah horas ala ngado sora nami markas kurus do koron nami nang dison. Amang perkosi nami idong sipul kami membuat tu di kodang. Asa tinau buat tio ni ay penuhatan. Baik magodang si tio-tio las padomu mah nang tua sahatan. Jadi songonima para dihamu maju yang nganan bertemu maju goni asa tajo hula-hulata marga barus wahita son nama kita ya sedih nama kita mencalo harona sia sarot ujo kami ma amuna raja nami asaro amuna tutongani alaman nami nak siapok kami di son pengantin halo asuhuton ala nung ngaro gora-gora di marga Sitorus. Tuamu baru nami back kamu terkhusus rombongan baru yang dari Medan. Asa tomu-tomu hamu hula-hulata baru nami ngai dia nakingan. Terkhusus baru yang datang dari Medan. Di hita nomor 2 tubuh di sampingi pengantin omah hita suhuton. Oni mah di hamamang baru nami songo perdalan ni perbepir na bahu pa atorak kami apala di bagas antikyon. Anong pa hupasahat kami tuak katulang muna jalo hupasahat kami tu perbuin na hubog kami. Di hamuna raja nemang baru nami marga Sitorus. Di haroro nami di bagas antikyon. Ima di nabibinoan niya kana tulangmu perbuepir. Apala di bagasan opason. Tung songon dia pe ka amang baru. Dohonon nami songon ni dok ni namatua. Asa firman ni napoki bahul-bahul pasalongan. Firma to di muna sa luhuna mo kapargelongon nami. Sa iluma ka dalan ni panamotan. Matutu. Anggo hiradeke akaraja ni mang baru. Marpugun dia lama pos barohan ni mang baru pasahaton nami do akan bari. Sidobote ami siya marga manulang. Oh sude suhut marga barus baru dipudi hita sude rombongan na sa kutaw. Iya. Oh, mana Kamu kita ini persiapan? semua? Rombongan dari Sibolangit, kalian di depan, kami di belakang. Tunggu dulu. Oh, orang dari Sibolangit di depannya, baru menyusul kami dari belakang. Biar diminta. Pajolamu baru nami, do hela nami, manomo ulah teh. Oh lo. Oke, jalan makodang ay. Amang permusin nami, ala yang rona mah hula-hula nami marga barus, bae majo kodang yamang, kodang panomo-nomo ni.
sampai pasaro nami yang nang sa tamuna martongani alaman nami apala ditikyono. Partikyono no pasat tami tu hamuna hulula nami markabarus. Paulati. Gabi ma jala horas. Parjolo sahali dohonon nami karo na ditubahum maun ulau taon. Molope tung arong na lubi hurang di antara ni hami na siyan markabarus. Gabi amang gabi. Masih buat roha mahita. Bineka tunggal ika Alai kita. andorang so hu pasahat tami dope di hilala roha nami lehok kamu majori hami tiki sauti satokin asa hu padala kami jo parboy pirboha kira-kira. Gabi amang. Gabi jala horas boro nami rojo tu sahala. Ay dia baru tani ale isero kokko. Bapak si Kresno si Wanti rojo son. Oh ngano kami si Mamora nahum ya. Ajari nyoma parbuepir di boru beredo ibe berenami boru berus. Atau patok do benota. Barus asa bagot naman harto main na jagata di robian. Horas mahami pergeleng omunan majalo tuganda na madi hamuna hula-hula nami na mangalian. Matutup. Raja nami raja ni hula-hula. Songsonin tu hamuna tulang nami. Mamere partikyo kita sa sitong daw pusip-pusip. Boha molo ditiki na mangulusi mandok kamuna manotor pas di sopa-sopahan terluwi mamu tulang nami. Gabi majalah Gabi horas. jala horas. Alay anong pangiduan ni borumuna do helamuna iso. Marid di suhami amang satokin. Si hol rohani omak mabigi suara kuina borumuna do helamuna. Pasatay do surat takama. Mau lihat tema bagi kita rombongan yang datang dari Medan. Rame-rame kita. Rombongan dari Sibolangit beserta rombongan dari Siorbo. Bisa.
Sora makahalangi ho Are asuruna Hayuna ubito Hayuna ubito Ito po manong aku ito Dongan matura Dongan matura Ya, ganti lagunya, ganti. Bikin dua lagu. Karena masih banyak yang mau datang. Iya, apa lagunya, Kak? Teman mentua.
na berjumpa masih holawina maluna di podami jumroh mazoloho tupar ni pioki aku si zoloi lui anak kongo anak nasi Thanks, baby. Bobe hurase. Ya.
Tole mak. Dison amang adok kubak kami pagori ni si Panganon. Dalam nami pasang apok kamu. Nalaw si parasa pemuna di ulot to sadarion. Otik sosadia peon amang. Odo pe na boy tar patu pahami. Martangyang mamuna tutulan ni arion. Asa di pasu-pasu tua sudio nyole di tangan dulu di tangan nami. Asa tugad dana si patu pon di tangan nami tulun. Nalaw patu pon nami tu ulot to ananeng ro. Tuak ka ulot ni siroha tutulan ni arion. Bolo tung songono pe pagorin si Panganon na boy tar patu pahami lawas si rasono muna raja nami. Asa doron nami masuk endok kondupasa. Balitang mapa asa doron nami masuk endok kondupasa. Bagot namar hato jagatan di Robean. Gabi mahamu nama calo tugad dana hami nama ngalian. Maju. Unang lupa-lupa. Tajala. Unang lupa-lupa. Marsiaturak kamu di Jolo ina mabajagan. Paganing lupa-lupa. Aris ako. kamu ris. Songonon, dekela si pasahaton nami pitu. Hula-hula marga. Parok kamu di Jolo ina di Bariban. Agiama momo kamu. Ala torok nomer di Bariban. Pasatami. Las rohani pada muna. Las nang rohani partodio muna. Mangaton idahlas nahu pasahat tami. Asa dohonon nami masongon nidok ni nama tua. Tadi yang natubu di Robean. Binaem mai gabeti yang nisopo. Horas sami hula-hula nama ngalian. Hipasa mukeleng nami nama jalo. Oke salaman. Marsi bantuak kamu dari Jolo ina Bariban. Kita nomor dua tuh. Marsi bantuak kamu. Nosi kurang-kurang apar sinabul lami. Gabi amang. Ino. Parit. Tole mak. Inaw majalo pasu-pasu pardongas saripeo pere kuro moruku siya tuhat tamarite na posonay. Marhitino parsauran nami rohami mandapotok kamu hubuang kami doy dalas no. Ngarong nyo. Ang diya madi pasu-pasu Tuhan na hubuang kami. Dalas no nek kinamokmokon. Momok mahamunan mga tono tuhin. Nasa Maragota ro? Tuduluan niya. O nasa Maragota buak kamu jauh tu sojo. Nasa Maragota. Buak kamu jauh nasa Maragota tu jolo. Tu asu tono. Horas mahamu majalo. Nasa Maragota. Ay siapa nasa Maragota lagi? Horas na hami. Nasa Maragota buak kamu jauh. Tidak bote ma. Nungari samang. Ala pak kamu nasa Maragota ibu. Ate, oi. Nasa Maragota ala pak kamu jauh nasa Maragota. Buak kamu jauh nasa Maragota so. Maragota. Lojo martamiyang. Nanggo jolo martamiyang pe. Awa, nasa Maragota so. Nasa Maragota. Oh, lo tenang mahamu. Atura peraturan senope. Oh, nasa Maragota nyo. Abo ha, ngaris asebat Ay, tamiyang. boy, dang, dobi. Nasa Oh, Maragota ino? nyo, dobi ni. Ay di dia Ay, dia perhubungan. nasa Maragota eh. Nasa Maragota. Menurung. Buat kamu nasa Maragota. Jojo piga halak naik di sini sobar hotel lihat kamu di bau. Apa yang kau sulangi? Dia lo. Tami yang masuk. Enggak, enggak ada sudah be. Wah, Oh, masak tamat tuh muda. parhalano ni huria mana? Mabait tami yang ah. Ara dewi nasi. Lamik itu amalului. Tapasonang maso satok kinamanginang. Asa martangyak kita. Mula nung pina sudah po tadobe anuma museda. Martangyak kita. Bisa makan. Jadi songonima tu hamuna saluhna hula-hula nami barus tulang nami manik do suli rombongan hula-hula nami sengkijang satu toro tung songonipe si Panganon na boy tarpatu pahami ak kamang nanawas si parasabot sa darion asa dongon nami masodok pandupasa si titi masih gompa golang res Liam mabe gina sudi. otik so sadia na boy tarpatu pahami saya tuhat tamamang Haliang na do ate-ate na. pasu-pasuna matutu Gabi majalah horas di hamuna raja ni amang boro nami hami petong nodo honon nami ak raja ni amang boro. Tung songoni pe idahan las dok kena mau nau pasat tami nang suni pangakamunak ka raja ni amang boro. Mo mahamu mangaton dek kena mo nau pasat tami. Las roh di beda muna las nang ronton di muna mangaton idahan las nau pasat tami ak raja ni amang boro. Donon nami masongon ni dok ni nama tua. Bago donin na namar halto dulu do angko nama Robian. Horas samu amang boro nami namang aton ipas sami hula-hula muna namang alehon. gabi matutu Ino molo parcaparanon boy do hubagi hami di somboy do bagi. Adong do pena hapar mula di hamuna raja ni amang boro nami taringot tu pagori ni si Panganon napi na sa non. Asa sipel-sipel hita. gabi mat tulang jadi anak diraja do hamuna nama lomar roha
Naksodo atau nabigu boto na ulu balang. Oke. Kung nga di boto hamu na dia no parto hami. Gabi Jadi- jala oras. Pasahat majo tuita namar donga tubuh pinopar ni oputa raja dori. Napar jolo pinopar ni oputa babia sesunggulan. Ima parsi lupa dabolo nak dia ama di Nyon ujung pisau. si Madahar tu dia Betul. ama dia ho. Baru pasahat mamuse pinopar ni oputa raja jolo. Parsila musik na bola mau sudi. Sila musik parsinapang yan. Dulu Terima kasih. hutahayan. Boltok kasahat. Dong asaina aruan huta julu angkinami aruan huta julu hutahayan. Nonga nyon. Oh ya. Baru dong asabadan nami nababan. Nababan. Dia na sidang. Oke. Nang asati. Nyon doh. Baru tu baru nami. Nyodo. Baru torus dori. Dia dong. Baru torus dori. Double K coba. Bahasa. Daung ti. Baru torus dori dia tu dia kena berolah nak kisik godang. Padomu. Las bawa tabaho madisi boru bere ibebe. Nyoma Berangkat si dua-dua. ujung pisau. Iroro mahigana dayang masuko. Sarado matani ari bisa. Roi roi mano dang sasure.
nami keluarga besar Marga Sitorus. Lumobi ma di amang situa nami. Di bagas atikyon rodo hami siya tonga-tonga ni Huriata. Lumobi ma siyan akadongata aka situa na adong sa resok tugah monangan. Disodo hami salunan ima digok kodok jojo muna. Ima dina majalo pasu-pasu pardongan sarepeon yan ako muna. Alani sidonon nami tu amang situa nami parjolo mula tema di Tuhan boy dohonon dengan ulang nonon merdalan alani padongan yon itu hatta do. Alani ma saya ditabay Tuhan tama akalas ni roha dia muna tujulon narion lumubi ma di amang situa nami totong di pargugi Tuhan ko di leon hai pason asa totong marguguho lao bayut-yut aka poparamu to karena menguton jala tangya ko sa luhuna akaya nakomu asa totong di bagasan asa daun ni rohana sida di hamuna dua pengantin anak niba si Jetro do inang baru barus dinaung majalo pasu-pasu pardonga sarepe kamu siat tuhatai marhiti na posona siat tonga-tonga ni Huriata sidonon nami ikon didongani tangiang dohamu asa totong boyhot pardonga sarepe muna to karena miguto martangiak kamu tutuhani bagi dohok kamu ma aka silas ni roha tujulon narion boy dengga saluhna di perdalanan ni para rumah tangga muna dua kali namang hiut. Adong hatani si tua-tua nama dok. Anggodang lupa bio. Dakani hari rak mena pihak ditongani onan. Bada muna sujadi sirang todi muna ma totong marsi gonggoman. Mbak Tutu. Nipur ni baka mena tu nipur ni hotang. Tu dia pehamu mangalaka saya tu si mahamu totong dapotan pas samotan. Mbak Tutu. Ima sikop ni hatanami sian hami dongamuna parhalado maritehon Huriatai. Upasahat kami ma oh sotik na habe amang situa. Adong do hubok kami songon silas ni roha siya tonga-tonga ni Huriata. Jangan lagi nga diboto hobi. Jadi ala nima ano mahupasan kami tiki marsalangan tungoti sosadia bay amang situa nami balas marwani bada muna las manang rohani to di muna. So nima saat ni hata nami upasahat nami tu para hari Kamis. Jehovah do pantano bato aku di mana pangoni aki ibana do habosaki Somali yana bisi Jehovah no pantano bato aku
Igas mahamuat tong marminggu, unang manipil hamu siya nito. Asa totong, tarida guarni ito, imana mangulahon, napaturehon, huriatta. Jadi sayang giyak ma, rumah tangga na denggan, rumah tangga munay. Nasyoloy po, nasyoloy yajar hamuna. Say totong mahatop pa muna, dilitiador muna. Dapat matong na niluluwa muna, jupang manang sinaraham muna. Disonro hami ito, digokkom muna. Adong dahubuak kami, songon si palas roha muna. Tungoti iso sa dia, peon nahubuak kami, las maroha muna. Asamapon mari Tuhan si panolong rohai, ala asini rohana na manontongi, kaluahon hitasian haholomoni, karuni pasu-pasu sondang hati uroni. Sayuli ng basa orang dihuriay, sagat sitiruan ang kabangay ng lain. Sana siuruan isude ulaoni, sumaguhaw na dekan naramos parbueli. Ya tumadong siluluan, say dapot na maimanang along si dalahan, say jupang naman at ang tao lamang, at kanadengani at ang tao lamang, sa dani rohay, asa tukar balita, sa rodi baliba, rohat taga besonang, luhut na doture. Ulidong, sa dani roha, say sona, tuna matuan, tansongon, pangsonang, dito gustuhan, olokon, leleng molun, tapuji, duhat tapuji, tapuji, goan nai, anggiat mahitang, margogong, mangulang, lomoni, rohanai. Imma tutuda, imma tutuda. Tumasayuri ang pasaoran dihuriay, sana sitiruan ang kapagan ng lain, sana siuruan isude ulaoni, sumaguhaw na tagaramos kanueli. Ya tumadong siluluan, say dapot na maimanang adong si jalahan, say jupang naman atong tao lamang, at kanadengani atong tao lamang, sa dani rohay, asa tungtar barita, sa rodi bariba, rohat taga besonang, luhut na doture. Ulidong, sa dani roha, say sona, tuna matuan, tansongon, pangsonang, dito gustuhan, olokon, leleng molun, tapuji, duhat tapuji, goan nai,
Anggiat maniat Matong di pargogon Mangudang lononing rohanai Imma tutuda Imma tutu Tu si Jetro dohot inang boru barus. Selamat bahagia ma kupasata itu hamu tujuluan naryo totong mahamu songon nakaning camitan adi begemuna ima nagabe pamasumasuon nanilehon inang pendeta totong ma sadaro hamuna adong kasih adong mapakirimo di hamu jumulo ma luli hamu harajau niribata dungi dapat lehonon nama tuhamuna akautek alanima tu dengan nami panitua astorus rodo hamisian korgabungan mabuan las rohanami songod dia biamang las marohani tordimuna las rohani badamuna songoni Jadi duhamuna keluarga lumowima duhamang storus dengan nami penatua nadong di resok tugu hamunangan ison rodo hami amang sian PSP na tapatupa di tonga-tonga ni resok tugu hamunangan dongamuna penatua seresot jadi na mengadopi undangan muna di bagasat tikyon jadi amang sayang dia ma dilotuhan ma dia amang panjang umur kesehatan asaboy hita amang tetap rakboy menglayani hita di tonga-tonga ni akaplayanata jadi tu pengantin sayang dia ma di hamuna dua pengantin baru saya rumah tangga na bahagia mahamu rumah tangga na mardame tujulan nyarion sian hami penatua resok tubuh hamunangan madok songon hatani si Joshua na madok muluau do dong aku sabagas iko Jehovah do uluan nami jadi anggiat matutu i gabe pondasi di tonga-tonga ni rumah tanggamu nagabe tu mamuji Tuhan hamu di namadalani rumah tanggamu hamu tujulan nyarion asadapo akapaso-paso na sinakapan ni rohamuna jadi amang siya dos ni rohata di son songot silas ni rohanami siya dongambu PSP totong do ubuak kami sanggiat matutu tujulan nyaryo paso-paso ni Tuhan maon lapakyaw muna tujulan nyaryo mulate ma di mana malo nami alanong nga si pulsa luhu na ulaw nami aning masijalangan mahami do hasutan nami bay majolo na hobarto si lagi Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan sebab kau yang layak dipuja kami mau bersorak tinggikan namamu Tuhan haleluya segala puji syukur hanya bagimu Tuhan sebab kau layak dipuja kami mau bersorak tinggikan namamu Tuhan haleluya soraklah haleluya soraklah haleluya haleluya soraklah haleluya soraklah haleluya haleluya Direktur menyusun mana pasobulung harus anu sarik katon torna pasobulung pak Tuhiton bahan mamang marga storus mau lihat hema di Tuhata mau lihat hema nang dihita sa luhukna di bagasan
pertikian dorol kami donga sa hutamuna manang donga sa siade bani muna. Kubarek kami do ima tulang nami di bagas sa dion nama jalo pasu-pasu par donga saripeo sa bagas turon tuatay maritihite na posonay. Kami petong akatulang lay karena tulang nami sa luhuk na totong domat tamiak kami. Tua mata na bertua di bata. Asang giat di rumah tangga muna di nama muka seriosa 17 tahun. Totong dilihat Tuhan dia mu sedau ni roha. Totong dilihat Tuhan dia mu naga bisa dipikiran. Sisada roha kamu na 17 tahun. Asang giat naga berumah tangga si pujiok kamu. Dia roban nami terdubumi ma dia roban ni bata. Lau sidon nami Tuhan muna. Siang giat ma peok pamuma hata manang jamitan ini inang pendeta nak kini ima posor-posor hamuna di bagasar rohamuna asa nagabi lao magaluga muna kamu mang karamatang jadi tua karir na mangikut jadi songonipe siya na boy sa pasator nami siya dong at sota muna mauli ati gorang mau pasat kami tuha muna mauli ati mang Biarong manabay, siya nakanata. Ido. Pinasaha ma tu anak ko namin na boso. Ido pajulo mang saterida pajulo ido. Wah mana poso bulu. Mula ati madi bungot taon, mula ati madi tuwata. Tumahami dia bang namin o kakak nami ang gim nung amuyan hita na mamuka natal dusut tolo. Senyor namin o hamu alay tukpe torop sabiga hami ang kanggim di son nung amu di siya dusut tolo nas maro hamu ate. Tubuan lalakma, tubuan sikoro, tubuan anak kamu dohot tubuan boru. Suang-suangan ini dohot kayo nun napinasahat nami. Tukpe soalan ni gudang na las marahamat ya bang. Bagot na marahal to dia gata di robian. Horas pa mo na magjalo tu ganda na matok kami na mga leyan. Matutu. Mauli ate. Di ban babatuan ni babe hata sautik manabay otik nai tu abang niba di bagas atikyon songol na tabatupa sa labani. Jadi lekat dosa sudi surak na gudon non berengom mo. Alanima natapatupao di dos ni rohata anggit mamasuma amat taribata di hita sa luhuk na dumubi ma di hamuna anggit tunading ganon habehana lao pakyo muna. Ima sahat ni hata nami duha muna mo ate ma. Mauli ate. Holong minang holong ki Dua rohanung ngadongu Di padongu Tuhan Oh nama dong aku gawe Dong amekel dong
Mau lihat nih. Oke. Dengan STM ni na tuan. Bola bereng luar biasa kerjasamamu. Buhamu rapat tutu marulaun hasutonon. Anggiat ma tua katiki na mangihut. Di bagas adus rohamu nai dilihat tuhat tatong. Roha dame na sumurog di hamu sa luhna. Nang lumoy ma nang di napasubulong. Di pasatamu lagu na uli, lagu na tabu. Songon mengingat masa jasa ni napasubulungon. Naung kawinon, diingot. Kuber naki paromay kung kanay humurdo-hurdot. Diingot taro aposon nai. Mulati ma, di hamu napasubulong nami, tubisu na tumalo na mamakang kida ito da. So nahatani na maduay ma, palitangin na pagabi, na si tapatawan. Arita daw gabi, ala totok kita masih paloluan. Mauli ate. Buy doko makomu, alay nang pakomos sutang amunay. Betamu lo muni rohamu, alay sada matang amunay. Nanda unang dua sada. Betamu inang, betamu gomak. Olo, ido, luar biasa, bagus. Terutama tujas ni kedanon. Ido. Oke, si pamobu. Ido. Hela namion. Do boru namion molo ada nai di bagas sadarion sisada boru sisada anak mahita sisada hela alani dihamuna dongat tubuh nami dison adong hupatu pahami songon sinamot ima upe suhut manang sinamot na hujalohami sian amang boru nami marga sitorus alani pos dorohan nami di hamudong at tubuh nami tung songod dia pe sinamo nabuhi hupa sa hatami apala di bagat kiyon wala nondo dohonon nami akarajani dong at tubuh lasma rohani beda muna lasma nang rohani partodyo muna dohonon nami songod ni nama tua tadiang natubuh di robean binay may tiang ni sopo horas mahami dong at tubuh muna marga barus na mangalian ipas mahamudong at tubuh namin margamani na madyalo. Matutu. Inang udah. Tuh kamu macam bebek kamu tuh sih. Iya. Di dus marohat tambang udah do inang udah. Opoang. Gabi majalah horas
Dihamuna ang ginipartubo nami barus. Tutu mahamuna na marningo di podan yo putay. Jumolo na kaning ipasahat tamuno na dinalo munay. Imapagori na si panganon na pinasaha mo na tuhami upasuhot. Marhitay totong diuduti hamu. Dinaong dinalo muna. Songo sinamo ni borutay. Totong dipasahat tamu si bagiat tuhami. Hahani partubo muna. Ang giyak ma, tudulan ni Aryo, dihita na marhamaranggi. Dinaong pinasaha muna sa luhok na. Lumobi mamulay siya pagori ni si Pangano sa hatu. Upasuhok na pinasaha muna eh. Dipasupasutuhan mahangita. Lumobi muna ang gidoli nami. Sayang giyak matudulan ni Aryo. Tuhipas na hamuna. Tugadjang na umur muna suang songni mahami. Hahani partubo muna. Matutu. Asa pakyaw nami mayatong. Sinamo na pinasaha muna tuwag ka ulaw na marulaw tutulan ni Aryo. At tawong hatahonon nami masongon na nidok ni namatua. Asa napurat tano-tano may narangging masiranggongan. Dihamuna ang gidoli nami baru. Todita pada udaw. Badata pada udaw. Todita ito toma masikongkoman. Matutu. Suang songon ino dihamuna mang boro nami. Lubobi madiho bere nami. Dohok boro nami. Ngatakas benak kaningan di boto hamuna di bere kamu. Dala diulahon. Ang gidoli nami marga barus do. Natotong do. Ipasahat tuhami. Pagori ni si Pangano na pinasahat muna ito na si Daltong. Dipiring tutuhami. Tulang muna margamani. Suang soni ng sinamot na pinasahat muna ito marga barus. Siyani di baik kasi na do puse. Pabuahon na hami mana marhamaranggi. Maradupon borkon. Marhitay parjolo marohonon nami di hoboru. Dia kari marsugod. Asa unang pola lululuruhang. Molo di sibolangit to margaberu sumaho. Alay molo di hutaw nubobi ba di dolo nami. Margamanik doho ito na. Borumanik doho. Alay manubuho berus. Ami manapunaboru doho. Dohonok tutuho ito. Nakaning songon na diya din na posoy. Ihutop berekondo na marende. Sobo doon so marina. Ho na maina. Manggati botok kunahinan. Maloma ho ito mga juadju berekon. Lumobi mamangulo do si matuam ne, si matuam doli. Alay nga hurang kesehatan na. Posrohanku nagabiboy ho, manguduti ulaw ni si matuam nahinan. Nalaw pature-ture, laikku amani martian noon. Ang giyambadi dalo Tuhan, Panginoon nami sa luhuk na. Marhitehon na hudalo hami. Dihamuna paparan ni botok kunahinan. Say di bet Tuhan madihamunus ni roha tuduluan ni Arion. Atong dohonok kuma, parjolo ti laikku amani martiano. Ador haduk kama tanggoy ho iloku. Saurong matua baholay, tugu-tuguon di pahopu. Di hoberekku, naung saut, tu barukon, na baru barus na gabi baru manik, ang giyak madipasu-pasu tuhak kamu na. Lumawi madiulaw mo sa dariyaw, naung sahat to mangkaran adat nagok, tuhula-hula marga barus, tarigil may sahat to hami, tulang mo marga manik, ang giyak madipasu-pasu tuhan na mo sa luko na. Lumawi ma, isigadyang di umur. Ay pason ni pamatang, tiur ni pacariat, ni habuna tujuluan ni Arion. Asanggia madohoron nami songon na nidok ni namatua. Dakkan di hari arama, tanggopin ang hipit ton. Tubuhan na nama o tubaboru, sitok kama pangan ito hiton. Asa hupa 2 hari mahaw manibakara main na batu gadu-gaduna. Molo tading dihutope hamu na dua. Na sujadi marmara, di pangarat tope hamu, na sujadi mahua. Matutu. Atong sahab masulu, sahab matubot tiyan. Nunga sahab ay di pa sahab tamu na dagok tuhula-hula muna marga barus. Lumowi mataruli hamin doho tulang mo marga manik. Hon lelang mahamu na mangolu, horas jala kabiyan. Matutu. Tong ni masahat ni hata nami, di hamu na dongat tubuh nami marga barus. Langat johami. Nama ni temdo. Anak kaning si tem nganik kutuho. Gabi emang gabi. Tolong baik pada bottom ma, sama si jalan kami. Setabi mama, amang raja bulung. Setabi mainang, inang sori parang. Setabi di hamuda, otak jangan sahutan. Taruh tu pesta uji, di anak namio. Buka udur behami, dohot gargolon.
ini kita dikasih hari yang cerah dan untuk melaksanakan peradatan guru kami sama hela kami sampai saat ini kita sehat walafiat. Jadi di saat ini kami dari guru kami mengasih tanda pasu-pasu karena itu ini udah jadi tulang kami gitu. Jadi itu kami karena kalau di adat kami karo kamu sudah jadi tulangku gitu. Jadi ini kami kasih ulos biar sekuat ulos inilah nanti tundindu panjang umur ndu murah rezekindu biar bisa nanti permen itu diajar-ajari sama kami berguruan dia sama andu. Terima kasih. Jadi songon nama nabai padok di besamu amang terus mulia tema di Tuhan boy sikop ulota sian nama buka saharo di nama ujungi di bagasan dame doho las niroha sonang sohari ribuan alani dia tadoi ala nunga be laho manipuli na maon ulotaon laho pasahaton di besam marga berusma tuho ulos pasamot agyat manamot ini naulion dia karisugot saharo di peneparmu tukajang na umurmu tuak kagabina sa luhuna paparamu tujulan narion tusongon dia pinaboy tarpasahan ni ami marga berus las marohani badamu las manang rohani todip songoni masih dohonon nami masongoni doon ni nama tua ador halukka manina tanggoy ho ni lombu penggeng sa urma tua maho iring-iringon ni pahoppu musik musik Iya. Lihat dong mama, lihat dong mama. Iya. Los pasamoto, ulos nauli si ganjang rapuo. Pasahato kumatuho ay si rasapo. Pasahato kumatuho ito pinarigo. Panginoon at Tuhan, marhite-hite, ulos pasamoto. Ang iyong mahipasipas jawa horas, jawa beken surma tua hitare. Anak minung agabe helaku, baru kinung magabe baru maeku. Bersiap jua kita lihat kana hurang, bature kita lihat kana hurang enggan. Oh, Boras piri kayak dia langkahnya. Cek Oke. kamu tuh boras piri. firman asator sipul Pete jo. Jono saya jo iko udah unang es. tipu udah ada karo Ujian. Ada saya tipu-tipu di bulu dah. kayak yang tadi simpel kalau pada saat ini panjang lebar pun bisa beri nasihat beri sepatah kata kepada kela kita dan anak buruh kita ini Terima kasih. Ini terus udah kamu ambil si Epi Brubarus. Jadi teman lu, teman hidup lu. Jadi mulai saat ini anggaplah si Happy sebagai pengganti mama Andu. Jadi saat ini si Epi pun kampung aku anggaplah si Taurus sebagai tulang Andu, bapak Andu. Jadi jangan kamu kamu junjung tinggi lah. Ini kami kasih ulos. Kalau kita orang Karo tadi kan panjang kanakku. Ulos ini sama juga artinya panjang perjabundu, murah rezekindu, saling menyayangi kalian anakku. Jangan sepandang sebelah mata karena bapak mertuandu, amborudu, sudah nggak ada lagi bibindu. Jadi harus kalian sayangi. Apalagi kamu hela kami Taurus, kamu sapu dan pak. Kamu lebih-lebih daripada anak yang tua. Karena Sapudan ini kan dia terus nikah, bikinnya rumahnya gitu. Jadi Sapudan ini itulah tinggal.
Jadi tinggal kasih sayang seorang tua sama anaknya, sapu dan sedikit. Nggak lama kamu istilahnya dapatkan kasih sayang yang banyak sama kakak yang tua. Jadi dari mulai sekarang ini, nakku berbarus, jangan kamu biasakan nanti di rumah mama sama di sini. Jangan nanti manjandu, marahdu, kamu bawa ke rumahnya si Torus. Kamu beradaptasilah nakku. Karena yang ku bilang tadi, mama mertua itu nggak ada lagi. Jangan nanti macam mama kamu bikin sama bapak mertua itu nakku, nggak panjang nanti umurnya, sakit. Jadi kalian harus menyayangi, harus mengasihi, biar panjang umurnya, kalian pun bisa dituntun. Jadi gitu ya. Terus yalah kami, kampung udah kuanggap jadi anakku laki-laki dalam rumah kami. Makanya itu saat ini mulai semua sama bapak pun kami semua bapak yang di sini ini, biarpun bapak si Tepu ini di sini nanti tulang lu udah anggap dulah dia nanti barus. Terus ini bapak lu ini tulang lu ini bangun. Biar tahu kita ya, bangun. Tapi bangun ini yang menjunjung kalian baru sampai sini nakku. Bangun yang menjunjung yang bisa kalian bersatu. Karena marga barus, marga si Tepu, karena sudah bersatunya kalian baru kita jumpa sama marga si Tepu. Kalau marga barus, udah 10 tahun yang lewat, udah menghadap sama Tuhannya. Jadi nakku, biar tahu kamu terus, enggak sama marga barus sama marga bangun nakku. Biar tahu kamu nanti, gara-gara itu nanti kamu nggak sayang pula sama si Epi. Jadi nggak pun naturnya aku bilang, karena kita udah lama juga sama dulu di Sibolangit, naturnya udah tahu kamu. Biarpun panjang aku ngomong ini, aku ngomong yang benar-benar aja, yang betul-betul aja nakku. Jadi itulah, kalian jangan gaduh-gaduh gitulah istilahnya. Kalau nggak gaduh pun nggak pula bagus ya kan, kalau rumah tangga. Tapi ya saling pengertian lah kalian, saling menjaga, biar keharmonisan kalian sampai nanti punya cucu kalian gitu. Amin. Makanya itu nakku, inilah apa kata guys? Ini ngomong dari daily. Tuh terus, doh tuboru. Ngatu kejang, udah panjang lebar itu yang dibilang Mama tadi. Itu perhatikan. Bersatulah kalian di dalam membentuk rumah tangga yang baru. Biar rumah tangga kalian kelak nanti jadi rumah tangga yang berbahagia untuk ke depan. Cepat dapat momongan. Mula uluson, Omma ulusela laho pasahaton nami tuhamuna. Tung songo dia pe hafal tipisna. Unang nilai ni uluson berna. Di kebersatuan di hasadaun ni rohanami ma. Ngadi bawa omana. Mama tadi udah ngasih tahu. Kalau baru 10 tahun yang lewat udah berangkat menuju Tuhannya. Sekarang bangun. Yang membesarkan kamu, yang mendidik kamu sampai segini, bangun. Itu perhatikan yang dibilang Mama. Jangan ada pembedaan-bedaan nanti di dalam marga. Satu namanya itu. Mudah-mudahanlah rumah tanggamu untuk ke depan baik ya. Songo dia pe las marahoni pada muna, las manang rohani partodio muna. Musik toluhani songo sinakaning lihat tuh kamu dah. Pokol musik. Boru hasiaku, boru si cantik-cantikku, nabasa. Cantik ate. Oke bang. Nunga magodako, naiko muli namaho, boruku dahasia. Luai pena, aduk daro berokapi, si torusi. Di mana
toropi birma topi berjumpa baruku batu resi aro kami sayunang lupa hongra maduk si matuari asal tanda Boruni Raja Ho Horas. Sonodo terus. Hela. Terkhusus mandaro pakai mutu peredatan. Dakolak kala toba memakai sarung. Karo diwajibkan pakai sarung kalau ke pesta. Iko pakai murun. Molo pe tu perjujian buanomu buanomu. Alai. Unang gabi tu namar juji hora. Ang nama notto boido. Lasor hanami. Nang disitepu pe bersoko ulaun. Molo di dokoko. Iko buanomu sarung onda. Pakailah ini untuk ke pesta ya. Suruh dia pakai. Kalau ada pesta sitepu barus dan bangun. Ya. Dan manik. Udah. Kasih aja sarungnya di sini aja taruh. Salam. Sohoy sirangoni Berkue biri. Bosman rohan hinang koruni doaku gabe saur matua helana burju Oke. Baru marsuara mahotong persinabulun dan lima naik. Jadi songonima langsung mati. Balangsung na pada Oh lo, obat naik nama. Tuhamuna na lima naik. calo pamarai karang bekursi si kamang keburu nami karang bekursi obat biji satu gede. Wanangi charter 1 jam. Obat naik nama. Oh lo, Pasal mana? masuk ma tu si melohon. Song nama Paris. bain. Hudul Oh ma. lo Paris kan dinakin. Napa ulos nama rabu songor rabu dulu sima doh gajang duluson gajang mabarita muna tu akatikin yang ro torop aka popara tujulan no pasu-pasu itu hatta tu songo dia pe las marohani pada muna las manang rohani partodiom muna dohonon nami masongo ni do ni nama tua balitang manin na pagabe na tina botabuan ari muna masaluh na gabe asal matotong hamu mas paloloa musik itu raja nami. ngapain kamu Musik. musik Oke, ulus solong ma. Mau lulus solongon orang nami ula nami kamu mah mengatur konia teh. Lang pala siya turo behami maroto Kamu mau so. meret. Kamu mau meret. Upasah tabi man nung tiki tuha mo keke. Matuho, hela, rohto, nak kuya. Udah ada anak kami, udah tambah anak kami. Ngamat jalo, pasu-pasu perbugasan persirepiok kamu nak kaning. Ang giat magutu, tujulan na reon. Rumah tangga, siti rumah hamu hela, rohto boru. Dijoloni masyarakat, terlumobi ma, dijoloni Tuhani. Molo pasamot do ulus helang au pasahat tabi. Do akka tu udam tu naborong do tu itom. Jadi pasahaton nami ma ulus solong na boy terpatu pahami dah. Sekalian ampelotnya di sana. Berjangan serabutan nanti ngomong. Ngasudi bihami nama kaholongi ho. Siapa para ni si Raja Uluan narong dison. Anggo ulaonon ulaon di barus do. Dah barus do na marulaon. Alai. Polta bula tula si Raja Manggule. Marulaon barus dohot tamu hami maulai. Tuk songot dia penabuhi terbaik nami ulus na maraput ho. Lasarohani badamu. Lasarohani todim. Pai musik. Nunggu apa lagi? Nunggu
Jadi Boru Ginting Munte dan sekaligus Bapak kami Bangun. Berapa yang kalian kasih kepada kami, terkhusus kepada Stepu, inilah kami keluarga besar Stepu yang ada di desa ini. Kalaupun segitu pemberian kami, mohon diikhlaskan. Ya, Enang, itulah keluarga besar Stepu yang ada di desa ini, yang ikut pada pesta kita ini. Jadi tu kita sudah ngasahat, terkhusus maun petejo, terkhusus maun tu baru-barus do akar-akar kamu dope dipanggil doh kamu iparpudiamu tikihuliok kami tuamu. Kita saluhutna aka paribaku na margoar boru sirajoloan Bujanda kan, bujanda. Roma hita aka Oh, lo paribaku. tusulok kamu. Arah lebih kamu. Kalau ada yang nggak tahu kamu juga barus, sama-sama kita. Supaya kedepannya untuk belah kita lebih bagus kita buat. Jadi untuk adikku Epi, adik ngorjabu dekku, tentu saja berbeda dengan Jabu. Ada di Ngorjabu kam, tentu mau dua sama ukuran kendu, bila kindu, ras, keluarga. Jadi harapan kami kakak andu, kule benda tetap lingkam kelang ate man keluarga di lakindu belah bancimin, katorus kelang ate kaman keluarga harus mergana. Jadi Pema lebih. Pema. Mau lihat tema di hita saluhutna, lumobi di hamuna, amang boru nami, keluarga besar Sitorus Margana, alani saat matikion godang natu hamib, ima namar pariban, hami rap anggi nami buru-baru sonate. Gabi pariban, gabi. Mau lihat tema di tikinai di lehon muna. Jadi tuhoy nang, buru-barus. Au songona tabahian do semangat tu nunga 20 hampir lebih kurang 29 tahun bibikmu ini tinggal di desa berdomisili di desa Sihorbo. Jadi baru saat inilah datang anggiku buru-barus. Jadi ucapkan Saya martabat-tabat mentusulan nero. selamat datang, bertemu kita kembali. Ngadong bedong aku. Dangau bisa sada au baru sudah dong di hutan nate. Jadi mulo dong pe perjabaran marsogo sian hula-hulat ta sirajoloan. Dangolan nau baru sau menjalok ngadohot beho. Ate emang storus dangi do las doro hamate. Uwe kakandingan. Jadi nang di hamuna amang boru nami pepeng sari matua maho ate amang boru. Nung da parmeton buru baru son buru karon dangi Semarohani amang boru lamtu sehat nama amang boru nami dukon mabuat angginiwa buru baruson gabe persoduk bolon ni Sitorus naposoon nate pepeng sari matua matutu amang boru nami jadi tuho angginiku buru barus tak boto isi guar muate Jackson dia pe tanda cedera mata na ilehon na hupasa tuho anggi las maroham saya tabah saya tu hipas nama ho anggiat matutu rumah tangga na pinukam sadarion songon jamita sinakinote bain ma holongido terutama kunci utama dalam memimpin rumah tangga. Jadi man adik kami Sitorus ras aci permen kami berubarus katakan kami man bandunaku selamat menempuh hidup baru Tuhan Yesus memberkati. Amang Amin. Biring mangga sinda. Nunga martolu desa Hamionda adong nasian tanah karo adong na di Sihorbona teh. Baik mana girang-girang nih Landek sekali. Ino, hutur mah hutur. Hah? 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 Iya. Arah janda kau, arah janda. Ya, Uwe. berputar-putar. Ini kami beres tuhamu. Bagus. Uwe. Ya, goyang. Menuju
Tuhamuna tulang nami manik, las mangiut tulang rorobok seragi. Bona tulang nami nabi tupulu, mangihut tulang bau butar-butar. Bona nyari nami pasaribu, tulang nami damanik, tulang nami sihite, tulang nami sinurat, suang songoni nang hahang, hula-hula nami namar hamarangki, abarita, tabba, sibolon, suang songoni nang hula-hula naposo, manang pangalapa boru, anak majai, pasaribu, pasaribu. Didok roha nami ala sotoro sopika doben rajai, sali masuk mahmunar raja nami hula-hula nami. Atipe andongan di soal marsaturak kita. Jadi isong anima. Ang sahali masuk doha. Ala yang gumado butuh horian nomor gemana. Gabe raja nami. Jadi ya naroha ba. Perjulu masih manik bangi matu hamian nomuse satu kahula-hula namar hamarang itu soni maulala. Boy. Pas do ita sudi sahat nangau mengunjungi ulaun ni lain namion. Bere molo ulos do na bidon namion. Kolam mangulosi daging muri do beruku. Alai molo ulos nalau paroro todimu jatuhani di bere. Bere mencerita sautik tentang omakmu. Yang na paroro iluni berek kuau, berek kusudi. Alayon sampai sadarion sampai miniton saya merasa berdosa sama mamamu. Kenapa? Karena waktu saya di Jakarta, mama itu sakit di Tiga Dolok di rumah opungmu. Mamamu itu bertelepon sama saya dan saya janji akan pulang melihat dia. Ternyata sampai saat ini tidak terwujud. Di nahudok tuho bere molo nasoma unang patuk kihu maksud tudang dengga patuk kihu na mangulyon ala nasodong beo mak sotung patuk kihu na mangulyon dang denggani pacu semangat hidup untuk mencari kerja idon atau matangiyako tuburuku masih ngerti bahasa Bakto ba? Ngerti? Nakin ngajalu kami siap Bapak itimaraku. Ini menandakan bahwa kami dengan Bapak si Cada Guru to, abang adik marapara, moloroho tu Tiga Dolok, buru manik mau. Alai molo di Sibolangit, kita ma buru barus. Idona jadi berjumah ho tentu leling dorahamu margongan. Ngadi foto buruk kubera songot dia pangalahon ni berekon. Kolong akan ahurang ajuma. Yang songoni tu berekku. Au beredak ku boto marupasa. Takas do di boto ho dulu tahun do beau. Gembulak ku jam pungmu di Tiga Dolok. Yang komat kata ada ton hurak waktu sido. Alayon poda do na hulen na Tuhan. Andalkan Tuhan di setiap langkahmu. Mulai ate manang di parpungot tak. Di sono ngasaha Tuhan mi pun tulang muna nabi tupulu. Di hobere yopelan. Di bagas tikon ngasikok yanak kamu marhaso sudi. Kami tulangmu mangido tomat terebata. Sengkia balik di hodoh di tepe kahai pason. Tarlumo binang pejang ni umur. Asalam tu sehat naho nalaho marumudu-mudu sudia kaparami. Dohonon nami songon satik songon hatani pas-pasuan. Asa dorhaduk kemetong tanggo manugulupu kalipasa tanggo manuguhorbo. Tu penggang nama ho were upelas saruma tua patugu-tugu pahupu saha maho tu namarni marnono. Sadarion nung amat calo pasu-pasu perdong sarfiok kamu siap bagas joron itu hatta marhite naposone. Didohonon nami dinabadalani ari-ari ni ngulumuhamu totong pasahatamu dirimu tutuhane. Tusadana hamuna songot deo naik
asanggiat gabe rumah tangga nabe berbahagia hamu si bolas ni roha di hami si bos sangap di hadapan ni Tuhan dohonon nami ma asa dapot di hamuna songon hatani upasa asa dikiceng dotong arirang dituruna panggonggonan badan ni hamuna dua metong na suatu pasirang teptimu dotong marsi gonggoman sahupa dua hali hami matu bola lama tong tu besikuru solo bunga-bunga tubuh nadak mahamuna tua boru donga motong sahat saur matua atok sahat masulu sahat matu botian toho madi rodang bulan nunga di pasahat tamuna adat muna uraja ni hula-hula muna saluhutna sahat mamotong lileng mangolu saur jala gabia totong madi pasu-pasu Tuhan ataun hata teban hupaliat tami tu siapa museh pasaribu Di rota las niroha di bagasa tikyop. Lumobi di lain nami opuelan. Margogo maholaiku doma kepersahitos ako pagi do magogo tangi yang siat Tuhani anggil ag tuhipas naho songon nidok ni barga na pitupuro nakin tulang muna no nga 10 besudi di napasahot anak alani pagi do magogo siat Tuhani asalam tu sehat na lekwate jadi na songon ni manang dihobere dohot boru nami bolotok songon penungan di haroro nami las perangkap maon si bolot taba di haroro nami di tikyon na dohot hami marlas ni roha di pamasu-masuon nong hot gabiri pemuna di hari saderion anggia matong tuhanta nama nahapon itu hamuna sa luhukna songon dia naking nani jamitahon niya ama inang na posona berhitis ya kurinay anggia mancakok kumuna tuari di pamukaw ni perdonga sari pemuna alani pasah tamu madiri muna di tonga-tonga ni rumah tangga muna jala Tuhani maju hamu dinalaho membina membimbing dohot mangurupi hamu manang na di dia pi hamu nong namalaka asa dohonon nami masongot hata ni situ tua asa balitang don nontok bagai betung bundal hosita duan di hamu na salu na raja ni amang buru nami ari muna do gabe alatakas hamu marsi paulo doan gabe jala horasma judutima tumargamani na parjolo sahali hatak punak kaningan hodo di jolo hodo di tonga-tonga hodo di budi raja nami tulang manik molo hatani ulus titim marakupi berbudi mendongani pasah damang pasah tulang ujolo majolo aka ulus yang aka hula nami dok tulang nai nomor hamarangki songonima pengidua tu tulang tu rajai ada orang so di Papua nandongan napa dua hon tuhamuna saluhuk na hula nami dung sidung andongan di hapeon rajai aka ulus si torok rabu ulus nagajangi unang termulak jolo rajai hata nami nak kandingan di itiki baru masuk kotak kami martuannya laman nahamur raja nami di nama ngulusium mahami pator toroh kamuna jala rohami manopa hamuna songonima bobo syak kami pasat kami ma tuhamuna margamanik asapit tamu kodang tak duna parmusik nami alang nunga tunglas roha nami tabba bilang-bilang nami marhite boru namion nana pehonon nami ma unos nagajang si toro rab buto nasida bedamang dihami jo godana lao sete kamu anak koki doha morau dia gabi ya betul dah bang Ay
koki doha sang apodia. Kaburui. Mangiut mamuna, mangiut gabe majalah horas. Jadi songonima tulang. Molo hatani ulus siti marakupi anu ma pas tulang las tulang mama buan tubagas nami mana tuhudulan di pengantin. Jadi songonima di hamuna saluna tulang nami hula-hula nami namar hamaranggi sudi ma hamuna kuari kami. Disok kami markasi turus nengro mano-mano bahamuna manang na hatanak kaningani pator-tor kamu pator-toron nami hamu hula-hula nami radi mah hamu ka hula-hula nami di hamu parmusit nami neng borhat kami markasi turus mano-mano tulang nami saluhutna baim ma godang mula-mula padomu matu godang lias godang mula-mula godang sopa las ima doho godang liatna padahal Ida, borha mahina borha. Ida, kasoba mahula-hula tayo. Respect kamu, Riz. Mengarang na tayo. Ida, malagoy boy. Saan ka musik? Unang lalap di atap portibio. Sominampo, baru cuma luo. Saya manatap, tugi jam tu sepuluh. Mama notong, hasan agadiho. Tunggu lagi badada. Hara jauh di debata. Roma ho, lama guru ho. Hata di debata singkong mabai. Diho, magopo, domoro-moro. Ay tung do debata langsung mari hoko. Diho, todo somu. Anak komiar satu. Di batang jokar jangolamku. Diang sahiku, diang buruhan. Laut aja tiulah anak komu. Saya di berohan, satu gabe di luho.
dong arongane. Kalau tema dihamu perbusit nami. La martabat-tabat kepasarian, martang yang maho tulang, martabat-tabat pasarian, dia kawe anak pidu pusmon. Gabena ni ulan nami sinur pinahan nami, hinorhon ditang yang nida tulang itu tulan nyarion. Molotung songoni pena boy, terpasa tami raja nami, ya sada orang nami masuk yang lokon yang pasa. Si titi masih gopa golang res na pangaroda. Otik sosadia na boy terpatu pahami, sopan nami tuhamu, saya tuhan tama namang gohi pasu-pasu nadi kita selalu. Matutu, upasa tami tuhamu tulang, asa buat kamu. Anak pinupus menon Dihita na tubagas marang-maranggi. pertongabat Na mga batihami na kinadoran nung sipul hami na pasaton. Ulos panggabi, ulos panyari manang ulos solong. Tubere rapdohok boro nami di baga sa tikyon. Ubere kami retado hamu romat na potok kami marhite sobamuna. Di naroham marsoba tuhami marhite dari 10 udus si majujung. Lumobi ma, totong dibuat kamu kasilas ni roha na margoar ringgit sitio siara. Hami peatong siya kula-hula muna na magkatahom mamang idoto mata na martua di bata. Ang kiyang batutulan ni Aryo pakyaw namin nongi. Tuwak ka na parlui na pinasahap muna ito hami soban ihum muna. Lumobi ma di hamuna raja di parkilengon namin sa luho na. Sika ni na pinasahap muna. Si gajang umur maha muna sa luho na si Toro pinopar. Lumobi ma di tiukrut niya kapatarian. Panggabi parhorasan na lajolong muna siya tuhatay. Atong nahatahonon nami masongon nahatani na matua. Asabago dohape na punahal to dulok na punarudian. Horas mahami hula-hula muna na madjalo. Tu horas na mahamu parkelengon nami na mangalea. matutu Opera jani amang baru. Siya dos ni rohat tadonak kaningani hami daw mamukka law sabi mamangujungi. Ope partikyano sahab matuhita. Nalaw pasahaton. Ulos titim marakkup. Asa dos marohat tamanguda. Kahamunak kamangudatku, katahok katataon. Aw ma, dos rohat na. Kita saluhu na. Nga, gabi macalah horas, hamuna pe, pulang mabe kaum baik kaum isi parbuai pir do bual tio. Jadi songan itu, di hamuna amang boru nami saluhu na boru nami. Lumobi ma berekku dohok borukku. Di bagasa tikyon nung asipul beulaw tadi dinaong pasaha ada nagok kamu na tulahulat ta marhite. Naong madsalong pasu-pasu pardong asari peo kamu siya tuhatta marhite na posonay. Ang giya masuani di rohamu na sa luhuna. Laos pakyaw muna may tuwag ka ari na nang mangihot. O pedohonok kuno di hobere do tomoru. Songon na nidok ni pandita na kaning marhite pasu-pasunay. Pakyaw muna may ditongan ni bagas muna. Asa gabi penahot muna di jolo nami lumobi ma di jolo ni Tuhan. Di baga sa tikyaw pe papuhonod nami matuha muna. Hami tulang muna si jalo titim marakku. Ang kia mamarhite ulos na gajang si Toro Rabuon. Nung gajang di berek kamu. Ulos nala si pasahaton namion. Lobi igumajang si anima. Umur muna dilihat Tuhan tatujulan ni Arion. Oras maberek kudohot toboru. Madalani rumah tangga na baru hamuna tujulan ni Arion. Asa dohonom masongon hata pangapun di hamuna sa luhuna. Asa air mardulat-dulat main na dulat-dulat na ibina itu tabu-tabu. Binuat to manijabu. Sa luhuna hata nauli sian hami hula-hulam sian natorok. Lumobi mana sian natorok na dia nalolo. Apo hamu marto manijabu. Apo may sepat sa bubuang muna. Tuan dia baramuna. Buanum muna may martongan nijabu. Songan masahan ni hata nami pangapuan. Ope upasat tabi ma. gabi majalah horas at kingan hula-hula nami kalimbubu nami baru semargana tulang nabi manik nabi itu puluh sudah hamuna hula-hula namar hamarangki hata nauli hata nadenggan naung pinasahap muna tuhami apion nami bonon nami ape mai dia bara nami tua di persebuan nami abing dia bingan nami jala bonon nami mai martongani jabu asa jumani 10 pitu ma tu jumani 10 lalu hata nauli hata nadenggan mang pinasahat ni raja isu dia tuhami apion nami mai martongani jabu boti hami tuhami raja nami Alaning banon nami maya nakon nami o mere nami ang moro nami martongan di bagas. Baik damang majolo gondang na kasihnya seperti sungai.
Kalian musik ate. Ini dia alamatnya. Baru tahu doang itu lang. Oh itu. Website na dong. Link website. Di deskripsi. Gugubek kamu amang. Apa ha? Aimi nak kaning sadana itu dia lau. Ini kata. Jadi dang lenong mulos terus sadar itu kami. Ayah ada dolar tahu lah dah. Tu kita nomor dongat tu. 5 gora pe kami. Asal mah dibotok ka dongat tu boru nami. Allah. Dang pungui awang boru. Pos maro. Nah, dos ramuna di tanah nomor dongat tu. Maulan ulos turut sadari. Manang naring kit suara. Omah kita nomor dongat tu sude boru bere doh ibe bere. Nah, tukar hamu.